Nong ya rơ rơ lơ lơ. Nyi yam mun thia nyi chơ pư. Nyi yam mun thia nyi tu lu lơ. Yam mun dong hnut pong lơ nơ cho nó nè. Hnut nó run du rong ni nó. Yai lu du rong ni nó. Pă chi nyo. Nang nyan dia te nó ku chai khi thia. Te du nó là ku chai bau thia. Chi. Rong ni nó. Nó yau li chan nó. Chi. Nó sư tia. Chi. Du dun jia. Thuế tu lơ cá sấu. Ih leng nè sư chậu tiền nè con à. Có chỉ chậu tiền cái chậu chỉ to lớn nè. Ok, chậu tiền.